Komandu PNTL distribui tan kareta unidade 20 ba komandante munisípiu, komandante supervizaun, inklui ba komandante unidade tolu. Kinta-feira, loron 18 fulan Abríl tinan ne'e, iha Sentru Formasaun Polísia Akadémika Comoro, Dili. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa hateten, to'o agora komandu seidauk halo kontratu ho kompañia ruma atu halo manutensaun ba kareta hirak ne'ebé iha durante ne'e. Tanba ne'e kareta foun hirak ne'ebé distribui ona ba komandante sira-ne'e kontinua orienta ba komandante sira atu kareta hirak ne'ebé seidauk halo manutensaun labele utiliza ba halo servisu. Di'ak liu asegura tiha, no bainhira iha ona kontratu ho kompañia balun mak foin bele halo manutensaun ba kareta sira-ne'e. Serimónia distribuisaun kareta ba komandante munisípiu ho mós unidade sira. Ita mós halo enkontru ho komandante munisípiu, unidade, departamentu sira, halo avaliasaun ba ita-nia servisu durante fulan tolu ne'e, Janeiru mai to'o Marsu. Ita haree durante fulan tolu ne'e, saida maka sai hela hanesan traballu de base, ita presiza traballu. Difikuldade sira ba ita-nian hanesan manutensaun ba iha transporte. Tanba husi Janeiru mai to'o agora ne'e ita seidauk kontratu ba kompañia ida ba halo manutensaun ba kareta. Maibé ho kareta foun sira ne'ebé distribui ona semana kotuk, ko ida-ne'e, ita nafatin orienta ba iha komandante sira para atu nune'e transporte sira halo manutensaun labele utiliza para halo servisu, sira-ne'e asegura tiha, depois kuandu hanesan iha kompañia ida hetan ona kontratu para halo manutensaun ba kareta, depois halo manutensaun. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.